ХӀанз Ингушетии цхьа Всемирный конгресс, из ингушский конгресс аьнна, цхьа конгресс йоах еш. ТӀаккха цигача тхона юкъе вопрос эттаяр, вай даха дезаций, даха дезац вай аьнна. ТӀаккха цу хьалах лаьца, юха цхьа предложени яханна царна, иштта народов Ингушетии оаларе, хоза нормально хургдар из, а Ингушетии, именно ингушский конгресс аьнна, оттадаьд цар из хӀама. ТӀаккха оаха укхаза баь болаш бола соцам ба, цу, тхога оаха телефон Экажкъонгий-Юрта массанахьа гӀолла, тха тайпан наха, орстхоша, цига гӀоддоацаш соцам баьб, укхаза оаха баь болаш бола соцам иштта ба. Цу конгресса лаьца долаш дола хӀама, цар яь йолаш йола решени, цар хьа шоай вӀашагӀдолаш долаш дола хӀама, тхона из действительно хетац, из оаха хьатӀаэца долаш дац. Из дӀадаьлча, шоллагӀа йола вопрос я укхаза эттар, хӀанз, укх митингашта лаьца, укх масса долаш дола хӀамана, укхаза латташ дола укх фитната юкъе лаьца долаш дола хӀамах я шоллагӀа йола вопрос. Цу вопроса оаха цхьаькхаза яхаш, оаха дӀааьнначул совгӀа тӀа хӀама дац тха. Ну, цу вопросах боккъала Даьла, пайхамар деш боккъала вай бусалба нах дар, цхьа вайнаьха нах дар вай. Тха цӀерца тахан укхаза бахачар, дехьа бахачар, цхьаккха тайпара зулам хургдоацаш, вайна юкъе маслахьатал хургдолаш, е моттигаш ца къувсаш, хӀама ца деш, вай совцаре, цхьа бусалба вежарий долаш, цхьа вайнаьха нах долаш, вай совцаре чӀоагӀа наха юкъе чӀоагӀа хьулам бар. Нагахьа санна ер къоастаде безам болаш дале, тахан вай безам бале, беце, тахан дехьа-сехьа е субъект федераци чу ходить деш я Чечня, Ингушетия. Укхаза Ӏаьдала закон да. Цу конституце вешта ший Ӏаьдала законаца къоастаде деза. А нагахьа санна Ӏаьдала законаца оаха къоастадац яхе, бусалба дина эггара лакхе дола закон да, шариӀатаца къоастаде деза. Из ши закон долаш да вайна. Шинна оагӀора вай е дӀа а даха, вай цигача хӀама из деш, е нах ара боахаш, е нах зуламе бага гӀерташ, е кегий нах боабайта ца гӀерташ, вай совцаре чӀоагӀа дика дар, оаха хьаяь йолаш йола, тахан нахага дӀакхайкадар, тхай нахага дӀакхайкадар из да. Масса долча тайпаш, вай орстхой тайпаш, массане мержош, цӀечош вӀашагӀкхийтта цига гӀордаьд. ХӀана цар яь предложени малагӀа яр? Народов Ингушетии аьнна, из яр цар предложени. Иштта хилча гӀоргвац. Вешта цигача массане баь барт ма бий. Цига вай гӀордац. Вайна из езаш яц. Цу конгрессо, хӀана дац, цу конгрессо цар вайна бе, царна бе вайна, цар вайна бе пайда бац цунах. Цудухьа хьажал, хӀанз вай ламаз ха йоалаш латт. Вай фу йоах, лакха волча АллахӀо вайна беркат долда. ХӀана аьлча, укх митингаш а, укх хӀамаш а вай тахан яхаш дар фуд? Наха юкъе, наха юкъе тахан укх хӀамаш, укх митингаш, укх хӀамаш а тайпашта юкъе, къамашта юкъе, дукха юкъелай укх хӀамо чӀоагӀа. ЧӀоагӀа юкъелай. Тахан вай дахьаш кхы дувцаш хӀама дац из мел. Вай тахан аз нахага дергдола васкет малагӀа да? Боккъала вӀаший юкъ ма ехка, вӀаший зуламаш ма де, вӀаший цхьаккха оагӀорахьа, вӀаший эгӀадолаш хӀама ма де. Вай бусалба нах да вай. Дала вай бусалба нах даьд, вежарий даьд, АллахӀа вай вежарий дича, вежарий хинна дӀагӀо вай, йоах вай. ХӀана аьлча, цхьан мел доккха из лаьтта хиле, цхьан сага цӀий, цхьан сага сий дийцар мах бац цун. Цудухьа вай яхар фуд? Наьха сий лораде, наьха цӀий лораде. Вайна дукха бӀарга ма дайнадий, селхан мел мичад. Хьал 92-м году. Иштта хӀамаш дӀадолалу шоана из зулам. Вай цох кхер шоана вай. Тахан дӀайолаяьй митингаш, хьажал. Уж митингаш йолаеча фу хул? Фу хул цунах? Нах юхабовлац, тахан цаӀ оал, кхоана цаӀ оал, лом цаӀ оал, иштта гаьна доаллаш кӀоагача лег тӀаккха. Вай яхар из да, ма легийта вай, кӀоагача ма легийта. Дала вежарий даьд вайх, вежарий хургда вай. Лакха волча АллахӀа барт болба вай, лакха волча АллахӀа ший нийсача наькъа тӀа нийсдолда вай. Ер хӀанз 31-го хургйолаш конгресс ингушского народа яхаш, конгресс со всего мира гулдуш яхаш. ТӀаккха Экажеве ЦӀечой вӀашагӀкхийтта хиннаб, Мержой хиннаб, кхыдола тайпаш хиннаб, массане цар решить даьд из, вайна дезар да из, цигача вай цхьаккха участие хургйоацаш орстхоша. Ингушский народ, шоай Ингушетия, гӀалгӀай вӀашагӀкхийтта ба, но вай цига участие хургьяц. Нагахьа санна цига водаш вар орстхой хьаваьнна гӀалгӀа вале, цига водаш вар иштта дӀаваха веза. Къамаьл вахаш да Махьмад-Салес, аз, Ӏумарас, оаха цхьацца къамаьл телевидене даха, иштта къамаьл дийцад, цу наха фу да ца ховш, оаха фу дийцад ца ховш, цунга ладувгӀа безам боацаш. Цу чу оаха фу ях, тахан аз дӀахаьттача, фу дийцар хьа а баьхка, хӀанз укхаза массайтане аьннад сога. Иштта вай, из оаха къоастадаь дац ала дезар из. Вай из да ала, оаха дӀа мел аьннар хьайоах сога цу телевидене. Цунга ладийгӀа деций оаш аьлча, иштта ала дезар оаш. Оаха цу телевидене дӀааьннар фуд, Махьмад-Салес хьааьннад из, Харона объяснять даьд из. Вайга хаьтта граница йийкъа яц. Вайга хаьттача из йийкъийтаргьяцар, вай кара дац из. Вайна юкъе мел чӀоагӀа цар граница чу, массайтанахьа тахан дувцаш кӀордадаьд из, оаха из да аьннар. Оаха даь хӀама дац из, е тха кара а дац из, е вай решать деш дац из. Москвера, Кремлера ӀодоагӀаш хӀама да из. Тахан хьа из даьдий из, вай кара доаца хӀама ца а дувцаш, вайна юкъе барт а ца бохабеш, цу митинге дӀа а отташ, харцахьа, бакъахьа хабараш а дувцаш, из ма дувца, кегий нах подставлять ма де, цӀий Ӏо ма дахийта. Из да вай аьннар. Массанахьа аьннар из да. ТӀаккха барт бохабу, хьал гӀалгӀашца из да. Вай цхьаккха хӀама дац, гӀалгӀа вале, нохчо вале, тахан дуккха гаргара нах ба са сай гӀалгӀай, нохчий, орстхой дуккха дукха безаш, бусалба хиларах, иман долаш хиларах. Орстхой ба дуккха иман доацаш, сона гоама болаш. ТӀаккха вай национализм чу из. Национализм гӀалгӀай мара дац, е орстхой мара дац, тхадар къам дац, из мара ценность яц яхаш бувцаш лелаш бий, из я национализм. Вай яхар национализм яц. Вай къам да, Дала хьакхелла къам да из, вай орстхой да яккха, аз яккха из. ТӀаккха вай ба дуккха лелаш, тхо гӀалгӀай да яхаш, лелийта. Тахан вайна доладелла хӀама, аш-м вайна цхьа ущерб хила, цхьан гӀийла а хила, цхьа хӀама а хила долаш санна хет. Тахан вайна доладеллача хӀаманах, цу хӀаманах вайна боккха пайда баьлла. Вайна боккха пайда сенах баьлла? Цкъа далехь, орстхо аьле цӀи ца йоаккха, цӀи йоаккхаргйолча, цӀи яьккхача, кӀур болаш, цӀи леташ бар, кхузахь бараш, цигахь бараш, орстхо аьлча. ХӀанз тахан, дий хьона, цар шоайла вӀаший а, да, ер орстхой мохк ба, ер орстхой мохк ба йоах. Йоах, шинна а дац йоах. ТӀаккха, дий хьона, цхьаъ из дӀаделар. ШозлагӀа, вайна эггара а эшаш дола хӀамаш, пайданехьа дола хӀамаш да цар хьалеладераш хӀанз тахан вайгахь долаш хӀамаш. Фу да, вайна боаца наькъаш дохк цар вай мехка. ТӀаккха хӀанз шун хой ца хой ца хов сона, Бумтара хьалбола а бе, Ялхара чухьожа никъ ба шун. Хезай шун из? Хеза. Вот Ялхара чухьожа никъ ба шун. Из мел доккха гӀулакх да. Ялхара кхычахьа дӀахьожа наькъаш да шун. Цигахьара хьалтӀадахьаш наькъаш да шун. Вай мохк табеш боахк уж. Орстхой мохк. Орстхой мохк табеш боахк уж. ТӀаккха вайна цунах боккха пайда баьлла, беркат даьлла. Вайна зе даьлла, зулам даьлла а ца йоахаш, хӀа, шо санна даржа да а дац йоахаш, таккхал вай Ӏийча дойла вай, и бакъо шен тӀаяланза Ӏег яц шун, бакъо тӀа ца йолаш юссаш яц шун, дукха ялалехь вай бакъо гучайоаргья шун. Дукха ялалехь из доьха, хӀанз и шун вай дуьйцуш бола нах бий, иш боцашкаро ба шун. Цхьа а кхы хӀама ца а дуьйцуш, вай гӀулакх Даьле дӀа а делла, вай Ӏийча нийсса да-кх вай. Хьалха а, хӀара тха вовшахкхетар, цхьанкхетар хиле а, Котар-Юртара а, ГӀуларера, Мержой-ЦӀе чӀоагӀа вовшахкхетта. Цкъа кхайкхам бинера оаха, 9 сентябрь дар из. ХӀара питана доладалале, хӀара питана ма доладараш, хӀокху зулам дай ма хӀиттара, хӀара вайна оьшуш хӀума дацар, вай цхьа вежарий ду, вай цхьа къам ду, вай вовшен дийца хӀума дац, хӀокху Ӏедало хӀоттийна дозанаш вай доькъуш дац аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьана вовшахкхетарехь а дийцинера, изза къамел, тхан къамел хийцаделла дац, оха юха а боху. ХӀара ЦӀеча аьхка ю оцу дозано, административни граница бохучу дозано къастийнарг. Чеченски Республики, Республика Ингушетия юккъехь къастийна. ЦӀеча аьхка ах-ах дехьа-сехьа йисча а, тхо цӀечой ду. Дехьа лаьтташ Мержа ю, ГӀандалбасе ю, Ялхара ю, Галанчож ю. И орстхой мохк боккха бу-кх из, баьржина бу из. Тхо орстхой мегаш ду-кх, и доза миччахьа хадича а. Тхона мегаш дерг шуна а магийша, вежарий. Ма даржадайша питана, ма леладайша зулам. Вай цхьаъ ду, кхин хӀумма ца хилча а бусалба нах ду, бусалба нах вежарий бу. Дийца ваьлча хӀуъа дийцар ду, бахьанаш карор ду, питана даржал лаьача сагана. Делахь а вай АллахӀ реза воацача новкъа тӀа дола вай. Митингаши, кучканаши, доцаг дийцачи, вовшийн вас йичи, вовшийн оьзда доаца къамаьл дичи, вовшийн вонаг дийцачи, вай цунах лара а луш, вай вовшийн деза а дезаш, вовшийн барт а болаш, вай ваьш юкъа дӀа ца доалахь, хӀокху Ӏедалца долча хӀумах къаста а къаьстина, Ӏедало шен доза къастош ду, къаста дийр ду. Вайга хаьттина ца къастийна, хӀинццалца ца къастийна, хӀинца а къастор дац. Вай гӀулакх цунах дозаш, цунах зависеть деш хила дезаш дац-кх. Вай хила дезаш дац, но дацахь а, вайна юкъа бовла нах, и дийца а, и кего а. Ма кегадахьара, ма дийцахьара, и зулам ма хӀоттахьара, а зулам юкъера довлахьара аьлла, и кхайкхам бар тха ба. Дала ша реза волча новкъа тӀа нисдойла вай, Дала ша реза волча барта а нисбойла вайна юкъа. Дала вовшахкхетта цхьа къам долаш ду вай, Дала ма хила а хила. Хаза цхьан некъа долаш, вовшийн деза а дезаш, вовшийн даша а дезаш, хаза тоаделла, хаза делла, вай мохк хаза беш, вай махкана дола деш, охьахаа къам дойла вайх. Дала тӀехьа беркате йойла вай.